Ada apa? Ada tutu. Wow, ini mau bikin masak apa ini, Kak? Bikin apa? Ini namanya tepung terigu. Iya. Kemudian Tuh kena dulu ya. belum, kita campur ini dulu. Kita Baking powder. Kemudian kita kasih lagi ini pisang. Main masakan. ada tutu. Wow, ada apa? Ada tutu. Wow, ini mau bikin masak apa ini, Kak? Bikin apa? Terang bulan. Yeay. Bahan-bahannya apa aja nih, Kak? Ada apa ya sih? Oh, bahan-bahan untuk membuat terang bulan ya ini ya. Ya. Terang bulan mini. Ini namanya tepung terigu. Ya. Terus ada tutu. Habis itu, oh iya, ada susu cair ini. Nanti masukin ini ya. Ya, ini ada susu cair. Tutu nanti cocok tak? Iya, nanti susunya dikocok. Habis itu ada apa ini? Ada gula. Gula. Terus habis gula ada apa lagi ini, Kak? Ada baking powder. Telur. Nih baking powdernya. Mana deh? Kemudian ini apa ini? Ini garam. Biar rasanya gurih dikasih garam. Aku mau bang minyak. Kemudian ini ada soda kue. Yan. Terus ini ada telur. Telur. Kemudian yang ini nanti buat toppingnya. Ini ada meses warna-warni. Nanti karena mau mana dan ini. Ya, habis itu ada meses coklat. Enak. Kemudian ada apa ini? Choco chip. Iya mau nama tukar kayak Coklat. kayak Ini ada apa ini? enam. Oh, mentega. Ya. Kalau yang ini Pisang. pisang. Kemudian ini apa ini, Kak? Tutu. Susu kental. Manis. Iya, buat toppingnya nanti. Sekarang kita campur adonannya dulu ya. Aku ambil kotakan dulu. Oke. Sekarang kita lanjut mencampur bahan-bahannya ya. Ya, aku cocok. Aku apa? Cocok. Kocok-kocok. Oh, dikocok-kocok. Ini dulu, ini nggak dicampur dulu ini. Ini tepungnya diambil ini, ditaruh di sini semua. Semua dicampur gini. Aku. Dimasukkan semua. Gitu. Kemudian Tuh kena dulu ya. belum, kita campur ini dulu. Kita Baking powder. Kemudian gulanya ini setengah saja, setengahnya dicampur sama papa dulu biar papa yang tahu. Nah, nanti setengahnya ini buat toppingnya nanti ya, disisakan setengahnya. Kemudian garam ini secukupnya, dikit aja, Kak. dah. Belum lagi dikit. Udah. Dah. Ini Bukan, bentar. banyak. Kemudian untuk soda kuenya ini nanti dulu ya. Tepungnya diaduk-aduk dulu, diratakan. Jadi aduk-aduk sama kakak. Lagi Kak diaduk-aduk, Kak. Setelah Baunya enak. baunya enak. Iya. Setelah bahan-bahannya tercampur, kita masukkan ini dulu, Pak. Telur. Ini telurnya Wah, dimasukkan. aku kok di sini. Iya, nggak apa-apa. Telurnya dimasukkan.
Pak. Ya, diaduk-aduk sama kakak. Ini kemudian dicampur susu. Kalau tidak ada susu, bisa pakai air matang biasa ya. Kalau sudah tercampur rata seperti ini, nah ini baru kita diamkan selama 30 menit. Kita kasih yang namanya plastik wrap, atau kalau nggak ada plastik wrap bisa pakai kain, ditutup seperti ini, ditutup. Ditutup dulu. Kita tunggu sampai 30 menit. Sambil nunggu adonannya jadi, ini kita sisihkan dulu sama ini. Kemudian kita potong-potong pisangnya dulu. Pisangnya dipotong-potong. Kemudian ini disisihkan. Setelah itu kita ini kak parut kejunya diparut dulu keju. Kemudian kita parut kejunya dulu. Nah, ini kejunya diparut dulu. Ambil parutannya dulu. Kemudian kita parut. Kejunya sudah diparut-parut. Kemudian kita bersihkan tempatnya dulu biar rapi. Nih adonannya sudah 30 menit. Baru kita campur dengan soda kue. Dibuka dulu. Nih adonannya berhasil, pertanda ada gelembung-gelembungnya kecil di sini. Ini gelembung-gelembung kecil, berarti adonannya jadi. Kemudian terakhir kita campur dengan soda kue. Ini dicampur sedikit saja. Udah segini. Kemudian dikocok lagi. Dikocok-kocok sampai tercampur rata. Setelah adonannya siap, baru kita nyalakan kompornya. Sekarang kita nyalakan kompornya dulu ya. Kita nyalakan kompornya. Kemudian kita taruh teflonnya. Kita tunggu sampai benar-benar panas. Sekarang teflonnya sudah panas. Kita tuang adonannya. Ini aduk dulu. Kemudian kita tuang adonannya. Ya. Kita bikin pinggirannya dulu. Ini.
sebentar lagi jadi. Kemudian kita taburi dengan gula pasir. Taburi. Iya, kan kita bikin terang bulan. Kita tunggu sampai yang tengahnya ini jadi. Kemudian kita kasih mentega. Nih kelihatan sudah jadi. Gendut ya. Ini jadi. Gendut. Ini kelihatan jadi. Gendut. Kita ambil. Gendut. Gendut pak. Gendut. Kita taruh di sini. Itu ada bintik-bintiknya. Iya, ini sudah jadi. Kemudian kita kasih selai stroberi. Kemudian kita kasih ini choco chip. Tambah-tambah. Kemudian dikasih lagi dengan ini Kok ditambah-tambah? ya, Mrs. Seres warna-warni. Di sini Mrs. Seresnya. Oh, tambah-tambah. Enak ya? Kemudian kita kasih lagi ini pisang. Terakhir baru kita kasih keju kan. Aku ada itu. Kakek tahu. Terang bulannya sudah jadi nih. Kok bikin satu? Iya. Bikin lagi satu ya. Iya. Oke, ini nanti ditaruh di piring dulu. Sekarang kita buat terang bulan yang kedua. Ini sudah kelihatan matang, baru kita ambil. Kita taruh di sini. Terakhir kita kasih susu Indomilk. Terakhir kita kasih susu. Sudah jadi nih terang bulan yang kedua. Nih ada yang ini, ada yang ini pakai selai, yang ini selai sama susu. Yuk kita santap yuk. Iya. Yang kedua dikasih keju juga. Enak punya aku. Ini yang pakai susu plus keju ya kak ya. Yo. Yang ini tanpa susu. Jadi pakai selai stroberi, pakai toppingnya nanti ada pisang, ada Mrs. Seres, ada choco chip, sama dikasih keju. Lezat. Kita potong-potong ya. Oh, Kela mau yang itu ya? Oh, Kela mau yang coklat choco chip ya? Ya. Iya, ayo. Kita makan yuk. Ya udah kak. Pelan-pelan. Diambilin kak, bisa. Hadap sini, lihat sini, lihat kamera. Oh, apa itu? Terang bulan. Enak gak? Enak. Mantap. Mantap. Lihat sini mantap gimana kalau mantap?
Mantap. Oh, dimakan sama kakak. Mama lagi kak. Yang satu nanti gini. Iya. Nggak bisa. Bisa tuh. Ini dipegang. Oh, dimakan kakak. Oh, mantap kak. Enak. Nah, papa mau juga papa mau potong dulu. Yang mana? Papa mau yang Ini. ya sebentar dipotong sama papa. Oh, ini ada semutnya suka ini. Nah, papa potong yang ini deh. Oh, lembut ini dipotongnya enak sekali. Dan toprak nanti buat aku yang toprak. Mantap, enak kak. Enak. Sudah dulu ya main masak-masakan hari ini. Besok bikin apa lagi ya? Tunggu video berikutnya teman-teman. Oh ya, dimakan sana diambil. Enak katanya kakak.